Maviete. Maviete Warriors. Ichi chawene ichi chalusaro chifanyire kurera thandare. Anyway. Team ichi. Maviete is the people's champion. Maviete. Maviete the Warriors. We are the strongest. Chaka ndi chaka mulungu akudalitsa ndi mphamvu Maviete. Iwo akukalamba Maviete adakalibwera libe ndi mphamvu. Those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall walk and not faint, they shall run and not grow weary. Wait upon the Lord. Kumadikira mulungu. Zinto ziru ndiza mulungu. Palibe chathu paziko lapansi pano. Palibe chathu. Palibe cha munthu paziko lapansi pano. Chilichonse nachipeza tisachisiya. Mwaza zimenezo. Leo Maviete ndikufanira kubandira ngizo. Ineyo kwanga ndikumva chisoni. Chifukwa uthenga unaopereka kale. Koma chifukwa anthu ambiri samamvesesa bwinobwino ngati ndikubwereze. Ku Malawi kuli kachisimo kena kake komwe kana wanda. Andi kachisimo kamene kaka ndimwe kakapangisa Malawi ukhala opanda madaliso ndikumakhala mutemberero. Kachisimo akaka ndikunena kuti chifukwa ndalama zikuvuta, chifukwa anthu ali m'mavuto, anthu ali pa umphawi, anthu amene kumakhala ndi ndalama akumapembedzedwa. Zinafika panena kuti munthu kungokhala ndi ndalama anthu amamugwadira, anthu amampasa ulemu, kumpembedza ngati mulungu. Munthu uja ndipo olo munthu uja alakwise sungamuzuzule, chifukwa ukamuzuzula munthu uja iweyo mawa sizakupasa mpata munthu uja. Ndikuti iweyo uzakhale mpata iweyo muuze mawu yankhule china chilichonse kaone chini cholakwika osayankhule, chifukwa munthu wolemera uja mawa iweyo sizakuthandiza. Kuyiwala kunena kuti moyo wa munthu uli m'manja mwa Mulungu. Kuyiwala kunena kuti amene amatiyesa, amene amatipasa zonsezi ni Mulungu. Ndi wayi kupembedza munthu chifukwa linga. Ndikatenge mpando wa munthu pamakhala Mulungu ndinchose ndendike pano chakwera. Ndikatenge mpando amene amakhala Mulunguwe ndinchose ndendike a Dr. wakuti amene kumagawa ndalama ku Malawi. Ndenditenge mama mwetu pa mpando uja pamakhala Mulungu paja ndinchose ati ndike boss lady. Chifukwa ineyo kuti ndipange succeed ndikufunika anthu ati amene achawa. Ne Mulungu amataka kuoneka zijazo zimamunyasa kuti wayi iweyo nakupasa zinthu moyo waulere kuika pa dziko lapansi ukatenga no malo anga ukapasa Malawi wina wake wachabechabe alifaka ine ndalama. Inunso anthu amene muli ndi ndalama ku Malawi mukangopeza ndalama mukumafuna kuti anthu
ayambe nokupembeza naino ngati Mulungu. Instead of kumagwadira Mulungu kumwamba, kumapempherera Mulungu, mukufuna kuti anthu azikugwadirani. Malo a Yesu Khristu aja mudatenga ndiyani? Malo a Mulungu aja munadenga ndiyani? Mukuma zunza anthu osauka, kumafuna kuti anthu aja azikupembezani pa Facebook, muziyimbidwa nyimbo zopembezedwa, iyi muli uku, kufuna kushayina, mukapereka kawani miliyoni, kuyitanisa wina aliyense akujambuleni, mukapereka kathumba kachimanga, kuuza wina aliyense abwera akujambuleni, mukakathandiza wina osauka pena pake, mukutenga anthu ina ake asakujambuleni akuikeni, mukapereka sponge kwa munthu ina ake osazunzika, mukumajambulisa kuti basi nomuoneke ngati inu ndamene pepani network silipo. Koma Satana is a liar. Akufuna kusokoneza chani? Akufuna kusokoneza life. Koma sizitheka ya ndiye monga ndikukuzira ni mako akuluakulu, simungaone madaliso. Bible imanena kuti our weapons of warfare are not carnal but mighty through God. Mighty through God for pulling down strongholds, wicked thing that exalts itself from the knowledge of God, and bringing into captivity every thought against obedience of Christ. Kunena kuti ifeyo mphamvu zathu sizakuthupi, izakuzimu, zodani zogonjesera mizimu, asatana, ademoni, omwe places omwe amazikuza malo mwa Yesu Kristu. So pano, my question is, inuyo Mulungu sanga kudaliseni chifukwa inuyo munthu amene mukudalirayo, Mulungu akufuna kuti amene yoyo akuthandizeni. Inu amene madalira mwa chakwera, inu amene madalira kwati mamilionea kumalawi kuti mabilionea kumalawiko, Mulungu sanga za kudaliseni ulo pang'ono. Mabilionea no omweyo abwerese mabilionea no omweyo amene kumalawiko akuthandizeni. Chifukwa Mulungu munanchosa mu equation, mmakonda ndrama. Tuzampeza munthu onena kuti ine ndikupita ku chalichi kuti ndikalape machimo ndiyambe moyo wosopano ndisiye uchimo. Ayi, anthu amapita ku chalichi chifukwa chalichi uja kulima opportunities. Ndikamba chalichi basi ndikuti abusa kumene kwandipezera ntchito, ndipeza mkazi andithandiza, ndakupitira chithandizo chicho. Osati kuti Yesu Khristu tinkala maona anthu aku chalichi mazibusa nene ndi anthu acorrupt because mwa Mulungu za Mulungu mulibemu, iwo amapitira zinthu zina. Ndiye ukazampeza munthu zoti amene iweyo no prospering. Kuna alipo tachina Elon Musk, achina Donald Trump, achina Bill Gates, achina Mark Zuckerberg, adze ndrama zawo kufuna kuti koma aya mwene nde inuyo muzifose foso limozi. Meshach, Shadrach, Daniel, Abednego chimapangisa ndi chani? Kuti Mulungu abwere azateteze. Ndipo David ndi Goliath chinapangisa ndi chani kuti David awine? Ndipo Daniel muzenjera la mikango chinapangisa ndi chani kuti Mulungu abwere atumize mjimu angelo wake atatseke makamwa a mikango? Muzaona kuti anthu aja amapanga defend dzina la Mulungu. David anali nyakabusa. David sanali ku ame. Zinango chiti kuti bambo ake anamuza David kasiye chakudya cha azukulu wako omwe ali ku ame.
anapita kwambiri kwamkwakana kasiya chakudya because za nkhondo zija sizi mamudani sizi mamukhuza koma kuti David atamva mawu mama yankhula ndani Goliath chigiant icho chomwe chazikuzacho chimanyoza Mulungu chimazikuza akuti David atangomva mawu a Goliath. David anasankha kupanga defend zina ndani Mulungu. Who is kodi ni mfilisiti osadulidwa yako yankhoza Mulungu ni ndani amene tani lipide wewe ndikathali naye. God showed up for David. Why? David sanalole chigiant chija chizikuze chinyoze Mulungu basi kumvira oyiwa no. David knew that God was bigger than the giant. And do easy kumalawi anambiri no simukadaliside because you're not taking a stand. Mumulola wina wake abwere malo wa Mulungu wake akhalepo ndikumapanga zilizonyoza blasphemy ndikumati ni muzimgwadira muzimuopa ngati Mulungu andino mukuvomerezani no kamoya kaka kumanena kuti kwakuti ndwa ndrama ndiye basi angati kugula munthu mezo ndrama za munthu wina ndi zake zinezi ndrama za bilionea kumayo malo mino kwafuna nda Mulungu andi Mulungu ndwangu koma ndiye afuna kuti nisapange tujeni live akudula satana koma no walephera message yanga ifika be basi mukumalola afilisiti osajandulidwa azitokota za Mulungu ino nkumayimbira mmanja nkumapembeza nkumagwada koma Josejo Mulungu sunambe mwamwimbira ng'oma Mulungu sunambe mwamwimbira mangoli koma kululutira nthandala muzi chakachika chocho muchakachika chifaka Mulungu sizikusanga senzo enano mata kumamulola bwana wako ntchito kwanu azikuzunzani inu kumampembeza ngati Mulungu cholinga cha ntchito bwana nzokwenda kuzata ayi nene Mulungu wake wa munthu uyu moyo wake uli mmanja mwanga mukujua kuti kuifeo kunoko mavite tasiya ntchito zingati kumuza bwana kuti mapalapo wako iwe ndi Yesu Kristo we moyo wanga uli mmanja mwako we zaka zonse zilida kama ziko bazo naja zako ene ndio zibaya hapa uzindi network iwe songa bange nganza ine nkuma kupembeza siwe Mulungu uyu mapalako baji yako ndinda pita hai tiona kumene iwe si Mulungu uyu umapita alisipa jupo chilo jakakasi wasiya chino manja wasiya chito wapita ile sininga mnyengerere mu bwana kufika mawa tayamba kwina Mulungu asegwa sujira chisekukwina nkumasha bwana ujaso bati uli muoba ni kujogu shopa yes amweni zabo ya amvu ya Mungu osema mpesa Mungu amina makusamala ndi Mungu tajina manga jana nuto tajina chakwera tema dodo tati sieni uku tibe nchito tibene rutu zano zimecho kwa Mungu amina mapanga wait upon God. If you wait upon God, God will show up. Bikira Mungu hazi kutenga nthawi kumene simatenga nthawi kumene palibe chinthu cha fast chili chose chimatenga nthawi chili chose chimatenga nthawi sumango pita ule ku school side wani mawa wamaliza ukapanga college ndi zaka zingati munthu ukapita ku school chili chose mafunika tukuta jikesera tukuta kumene palibe chinthu cha easy ya chili cha easy yo easy come easy go kumaza zwe andika muntu kalama ndemo muze no president agwese mumuze billionaire wanu yagwese mvula awuze na boss lady yanu agwese mvula
awuzina zimene amadalirawo akupaseni thanzi mukadwala akuchiriseni. Mulungu lisa kusangana palibe kusangana nonse Mungu gwira ni drama palibe bena kumpasa Mulungu ulemu wake kumuopa kunyenjekera kuti ayi singapanyere nikakupembeze we ni mafano mukupembeza mupembeza mafano kumai wala mupembeza mafano father Bible ulijani don't call anybody father except who? You've got one father in heaven. Umbe father cholinga ata kumwese ni cholinga kuda kumwese ni ndana muntu amene mukuti papayo muntu amene mukuti father yo si Mulungu akumwamba. Small things olo kugwada kugwadira muntu osazapangaso oliwo ni maganiza ndikuligwadira umapeza kuti muntu kwa kumuzi kujona kwa bwera basi akukuona basi agwadira zukani simunga ndigwadire ni ine ndi ndani uli ndigwadire ni kwa banji kumala mena ntaba agwadisira anza kwa foleka line anthu osauka kwa gwadisa nju ose manjali George anjuta ali icho cha khano pampande ya apase thumba chimangawa apase zitenje ma 5,000 cha khaji ose magwadisa muthu ya zonjutira muntu zogwadira muntu kumalayi musiye wapeza kuti yene ndili bwana mukabweresa amazi muzinjuta yakunjutiriwe ndani akuti uyu sinimpasa chilezo pokoza nabwera kunoko ndi wamwana sana gwade anzake wase kugwada iye kuima amonanga nithandiza wamwana opanda ulemu akugwadire nini ndani mampeza muntu dala tu jekede peya kugwadira president ati kusaja kutachochi dala tu ati pake mtu kuboma kwenye kulikulu akuti iwe JB zukunikira ukutukwa na kholo tukwa na tate wa ziko tate Malawi who's your father? Malawi who's your father? Tate wa ninda tate wa ndichakwera. That's what you're saying? Tate wa ndichakwera. Tate wa ndi president. Tate wa ndi MP minister. That's what you're saying? Mulungu mamwiwa Mulungu sita tewa nuso mabosi leno asanokana Mulungu lo soba mabilionea nasanokana Mulungu anthu andale no asanokana Mulungu mumagwadisa ife maviete timagwadira Mulungu basi ena anunyero zanu iwewe ngati una ngati kuti iwe ndizikugwadira nyipa nyero pako pati mukauzane mene ndiza kunkholoso mawa Mulungu simungatenge nuyo mawa Yesu Kristu simungatenge nuyo ngati fera bantande no mungati fere nuyo anthu amajesa nuyo mujesa maya ngati nuyo kumanda zikupopa nazikupasa nolemu kujesa anthu angati nuyo mezi kumazo majesa nuyo usomba zili kumazo mazijesa nuyo zinyama mkhangozo mazijesa nuyo mvula maigwesa nuyo moyo munatipasa nuyo munatilenga nuyo malayo mulenga nuyo mapiri mulenga nuyo funa kuopedwa kufuna kupembezedwa singokupanga zimenezo zopusa nazo ndeka chisimo kamene koko katheretu kufuna kumapembezedwa ngati Mulungu katheretu sino Mulungu iyi lemuzane nonse tibanyero pano kaoli mabiliyoni panyero pako tibina ntchito so iwe bebe nokuthandiza kumayo palibe chino umapanga kandi we president kandi we minister ufuna kuti anthu azuke balibe chino kupanga iwe siwe Mulungu ya ndiye iziza amale mambanga zoma
ndi zimenezi mukuona kumene ndi zimenezi ndiye kuyambira lero munthu like, share, Malawian cameras, right.